Ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен 3 ҫул налук тӳлемелле пулмӗ. Хальлӗхе патшалӑх паракан ҫак ҫӑмӑллӑхпа виҫӗ тӑрӑхра – Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче тата Пӑрачкавра усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркене республикӑри тепӗр 19 муниципалитет йышӑнасшӑн. Ыйтӑва вӗсем кӑҫалах пӑхса тухӗҫ. Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вара ку ҫӗнӗлӗхе йышӑнасшӑн мар. Аса илтеретӗп, 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт, дача ҫӗклеме тата харпӑр хӑй хуҫалӑхне тытса пыма тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкне уйӑрасси ҫинчен калакан саккун Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Республикӑра паян нумай ачаллӑ 8000 ытла ҫемье пурӑнать. Вӗсенчен 3000 ытларахӑшӗ ҫӗр лаптӑкӗсем илме вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче черете тӑнӑ. Уйрӑмах Шупашкар, Канаш хулисенче, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар тата Комсомольски районӗсенче ҫӗр илес текенсем чылай. Халиччен патшалӑх парнине 1364 ҫемье тивӗҫнӗ. Сӑмах май, Чӑваш Республики нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх ӗҫлекен регион йышӗнче. Олеся Русаков, Валентин Петров, Республика.